Mbuya mono kegima abanchwa abatengeri ba Ndizi TV naende tokobarigereria ase omori omoroberi obene. Rero tokare estudio na abamura ebisora lakini nyuma bataraetangaza barabwo mbarabi erieta riane Nosoro the actor. Aye ning'o tata? Ah, mbuya mono mwensi, oyo nomonto omogeni makumba, omochokoro getinge, omonto orakore gusingima etegerere. Bono rende, inche rende ekero gose ninche nere. Obwate ogwesa? Omanyete ng'a inche gocha gwe introduce Amasabo Igo aye. igo gotiga gwasa kwerigwa, inche nki ndakwane. Ah, ah, tari iga igo, ekongea chinchera gete. Ng'aki oreruke omong'aini igo intwe tore abariri. Kwambia tu. No, lakini bwana binto. Aiwa babika esati ya majira. Ba- Esati eye, esati ya majira. Ya majira. Geche kobeka magoro ase ekamera. Eh, richira Eh, rire. kaiyo. Iga nagateba eshati eye, omong'ina magokoro, akagorerwa egetambaa agaso- Ah. agasona egetenge egatigara. Kere gechoche. Oh. Eh, eke nekerimbu rimo. Lakini abanto bakare barenge abang'aini sana. Ng'a rika ngore eyanga ya egetenge. Tiga rigie egetambaa ekegima. Egetambaa gionsi. Isone ekeratigare noboche korondera. Egatigara ase nekeeri. Iga nagotebi, naende ase ekeire tari ng'a abanto ba kare, saii noe ekero yaikeire kwanyorire omonto labda mwanchanire, goika mosone egetenge. Ah. Orenge Ah, ka- bagane eyio inche. Baby, noria arenge ka baby tu. Baby beno. Lakini gaki. Aya, lakini manyuma oyo atarateba amarieta aye. Nki okorocha kwegwa omonto omong'aini? Ah, omonto omong'aini, egento egetang'ani omonto omong'aini iga are omochokoro getinge. Tobasa koegosa. Omo- Omochokoro getinge, egento getokonywa ng'a abanto bwa mwanyagetinge. Mwanyagetinge, iga ere ng'a mwanyarebe. Omong'ina oyo gakorokwa ng'a getinge. Oyo nomochokoro number one ogetinge, omonto omong'aini orakwane gose ing'ima etegerere, naende nobasa komotegerera enchera ere yonsi nabo okong'a omonto amaene, obong'aini mboro igo bobisire. Okay. Aye omonto omong'aini, omonto omong'aini tiga nakoborie riswali, nonywomete? Tokoba omonto omong'aini, otabwati enyomba, nonya enyomba otagambeti. Kere ekere ase enyomba, Eh. kwanza valentine eye, Okoba omoriri. obong'aini bogokera. Maelezo mange, are omonto omong'aini gose, lakini rende tiga ntebe iga, okonyomba nkwancheire. Kwanza omonto onde bwensi kwanza onye ribaga rikare ore konyuoma rirorio notakeire onyuome, lakini ase okoba ng'a kero kende tindi tindi clear moono, erangi nere korwa ng'a eclear egosokia chirangi chinde kogumbera kiri ase epoint eye ekero onyiomete, tiga nayetigere abwo, igo ekore bono. Nki boronyi boronyi ng'ai ngocha ore kwareroka esimba ya boronyi. Eye nesimba ya boronyi. Egento ekemo Gose chindero echi chigera bono Boronyi na ensemo eyemo, na eyemo ebinyoro biria ebikong'u biatware chihistory chia gusii. History, ekero ngokwana history, otagere onye omwaka moi ng'a bono ekero ntwa ntwamobegete kiongozi inse omwaka moi, omwaka bwa esiko, orarire otimokire, omwaka moi aye nkorwa ase akorokwa ng'a sa sacha gose nsachi. Sachi, Kaparinati. Sacho. Sacho mbuya mono Lakini esani enyamatira yakoretera bwaka moi akorwa ase akorokwa ng'a sacho na omonto oyo omong'aini omochokoro ogetinge agakorwa ase agakorwa boronyi ekero ore omong'aini naye esimba nonya na ase eforest egesusu igo kere egechancha konka ekeng'aini Egesusu kere egechacha konka ekeng'aini. Omonto omong'aini noria otagwarete ensemo akorwa. Buna bono onde omonto omong'aini ase gusii engima, mpaka baria bandikereti bonsi bamanyete ng'aki omonto oyo nere. Bono tiga ndakoborie riswali, Boronyi abwo ase gwateba kiongozi nkere okerwete noe ekemo? Viongozi Viongozi buna inche. Omobwate ekiongozi orang'icherere. Ebiongozi abaronyi bikente. Eh, lakini Igo ase obweng'e ogoteba ng'a boronyi yarang'ire ekiongozi. no ase boronyi engima. Eh. Naende momanyete ng'a makumba nachete Australia korisia chimbori chia Nyachae. Makumba nagenda Australia korisia ching'ondi chia Nyachae. Ntaragenda Australia momanyete ng'a boronyi engima inche nare korigia obotureti. Aye osoro. Lakini ngati ngatiga ng'a. Tiga naende emeremo emenene nkoirana ng'ende na ekeboe, mba- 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 mbakundeke mwensi gokorigia chikura. Ayo ayo Osoro, na amagoso sana, goisaransa nsa, totegerere omonto otasometi. Okorokwa risichi Chimbori. chiang'o. Sawa. Sawa. Enyomba nere eywo Sawa. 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 Igo ekero oigwete ng'a rieta enyachae, igo tegorichaya, emegati ekonywa okobagana echisoda chi- chikunoire, igo oroche ng'a erieta riria ribuete ria nyachae. Bono rita ndire ribuete ria sagini. Ngwirana tore ng'a neyio. Tebia abanto tata aye ning'o? Bono gwachenchirie erieta buna obegete esati y'amachira. Inche tata, inche ne ekiongozi. Omanyete esati nyamachira tiga totarakwana omorai, nere na ensa nyamachira, ng'a esa ensa nyamachira na esati nyamachira, ebikobwatana ase obwango bono gokwana egento bare gokwana. Kwana. Bono origirie enchera ya okobwatania omongano. Osoro, inche ne ekiongozi egento getang'ani, inche ne ekiongozi wa wengi. Leader of majority. Ntobwate kiongozi wa vijana, ntobwate kiongozi wa wamama, ntobwate kiongozi wa wazee. Inche nkiongozi wa wengi. Eh, sawa. Inche bono baria abange nabwo nkoboa. Sawa, nabo Bare bare namba enyinge nore. Eh, Buya. Bono erieta nokiondo. Anene mono osoro, mambia na erituko ri'eng'encho mono. Ndero ndero ndero. Abo kare kobara amatuko abo gochimara. Ndero. Tarehe kumi na nne ndero. Ah, nasumeka motuko. Rero ndiri ichuma. Nasuma. Tariki ikomi na enye ndero. Machira nabwate chi side effects chiaye. Okay, sawa. Rero nari kwerende mo erito rie rituko rie abanto banchaine. Eh, siku ya mapenzi iga. Ng'aki riaika bwango iga. Kwa Igo tari ng'a tobwati riua. Aa omonto ase baria ogambete rimo nomorai kwawechi. Nabo tokogamba buna omosani togokorera buya Epoint nere tosugume nabwate, chimani. epoint nere nabwate, karatiga na amang'a amang'ana amauga. Rero ne rituko rinene ase abanto bonsi pi baria banchaine. Baria babwate omonto obanchete. Omanyete omonto nabo arabe tagwancheti lakini tagochaeti, omanyete ekio nakero nabo ogo appreciate. Eh. Bono ekero riabeire rituko rinene ria abanto banchaine, mh, ntobwate omoyega egento egetang'ani. Totarachia gokwanera omoyega, tiga torakwanere obwanchani. Obwanchani. Anene mono, tokwanere enywomo. Omanyete obwanchani bogochaka. Lakini bogokorera ase enywomo. Naki nachakera inkoborie omomura oyo omong'aini ng'aki, nobwate mwao? Nonywomete? Onye toranywoma, nobwate onde? Oganchete, moganyete rituko eri. Onye onde taiyo ogosikire, ogwanchire, aye ichara ndiyo rinde rionsi rirakorere kwabera. Tiga nyobe korora embera. Nakare. Inchererete nkaiyo. Kare. Gekogera, nonya chimbere chimogoteba abanto mbakanywomerigwe, sikuisi chimbere chigotara. Ah. Akai. Oh. Tobeka ngube ekiagera ase embera gotara. Moragwe abange. Naende embera ya moi nero omonene. Nabo okonyora omonto agoonchokana na ebiosiki etown aa, lakini agotara na amariogo, akonye chikonini. Ah, oyo no- tari- Tiga tobua toracha. Naende- Etaoni ere tomenyete, ebinto twakorire ebinge tiga tobua. Chikonini nchiro, Abanaende. gokorora omwana ogocha mwao, egento bakoroka ng'a esleepover, orara, Lakini saa kumi na mbili yaba iga, akominyoka chimbero kegora chi chinsa chie chie chikonini nchimoerera, kare mwao na konini taboreti. Okiondo. Risangu ribasa kobora. Ah, okiondo na makuma runa abanto abang'aini. Mwanto ero nokiongozi abange nonye yangokani yangotebi iga ng'aki, bono iga yaikire engaki totari kobabraga ebiara baria bakonya chikonini. Ng'aki ogotetea abarwaire? Naende nakoeresa nkore. Osoro tiga ntebi. Kiagera oroche ng'a- Mbuya mono sana. Arore ng'a nobwate omokia. Tiga nagotebi. Bokwegerera abaminto babwate emechando. Tiga nkwane. Korende ase ekodidi, Oroche omonto omonto oyo okoria ekonini, omonto okoria ekonini nabo arasangi mosubati omino. Nabo orasangi na omosani ogo buna aye. Naende nabo orasangi Nabo orasangi ninche. Eh, nabo orasangi naye. Naki ekio totagoteba ng'aki, nabo orasangi yakorire koba ng'aki na omonto ore so close to you. Eh. Nigo rikokomoraga ebiara, okomoonera amasikani ng'aki. Intwe ntoramora ntoramoraga. Tari ng'a toramoraga. Tiga tokore emiga, tiga tokore emiga. Ase ekodidi chiago, ntogosegete ng'a ase omokia oyio, toetane saa kumi na mbili. Aa, intwe tari chinsa, egento giatwarire ntware chikonini, etwateba ng'a omonto nko nkonywomerigwa arenge embe embera. Twamanya gochira ng'aki, Bono ku- chimbera siku hizi ngotara chi chire. Ntagete oche Neba gokonywa chikonini, Nimotaragenda. nere buya onyore omonto, nonye ogokwamegera iga. Naende ntagete- Okwabo. ntagete- Okwereri mama Ah, eh, kwanyora chikonini. Kwarategerera okio kwarategerera okiondora mabunga. Tachaka naende omanyete inche goika ng'irorere egento eke. Omonto oria okonywa ekonini, ekio na egento ekebe sana goteba gokomoroka embera egotara. Omanyete omonto oria nabo akonywa ekonini lakini omotang'ani, nabo akonywa ekonini lakini enyange egotwa omosiko Ya, kararusie ring'ana eri gwateba ng'a ng'a embera egotara. Embera na embera na omonto oria omanye kogenderera gose ntige Valentine eye ndatebe postpone. Abarwaire bamwabo osoro. Ah, tiga gogekorera gose ritaba omonto ore serious. Kaita. Abaminto. Yara ngo apologize nare. Kwana rero nomonto ore serious. Abarwaire baminto. Anyway. Aya, aya, nabanyire iga. Aba- Abaminto nabange, baragende oboroberi bwa oboroberi. Bono tiga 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 ng'arusie ase obwoba bwa egento eki togokwana, egento eki kebwate obwoba sana, amang'ana Obwoba ekero mboro, obwoba mboro. neba chinsa chia ethic. Eh, eh. Ethics. Chia Aye nde omokumba, nabo oranyore ng'a toigotumia konini. Mbobe, Ko- tumia, tumia ko- chikonini tumia. Toranda nyagitari orengwe. Eeh, bono oyio nere omobe mono. Torakwe gepimo. Kebiro nkerabekwe. Okwoga igaa, ng'a ogembere Torasaragu manyinga apimu ng'aki ebirengo biao mbuya bire gose notakeire chikonini chiagokonya. Amaene. Igo bono ntosekerera abanto. Chidakika chire ikomi, chidakika chiokoganyerera, 30 minutes chiokoganyerera. Okoriaga. Erio komanya Lakini kumbe. tiragotoerana. Eshati embire mbire y'oborandi. Oiguruse kebuka igoro. Atumire kala igo kogosanyira ya arosi Aye, Osoro, nintaete amaoni ao. Eh. Bono ekero togokwanera amang'ana obwanchani, toroche omonyaroko oyo kwamonyorire, kwamwanchire, Eh. kwamoira amang'ana, kwamorokire baby, kwamorokire Mama. ebinto ebinge. Mama. Eh, Mama. mama. Kera ngwatikia. Akia bakora chisima chibwate. Chisima chia gusii. Bakworora bakworora Eh, baba. Oroche mamba, Chiamara totebe. emamba yaitire ecampaign. Spend kila Omwana, omwana oorokirie embunga. Engore ngaki. Oorokirie embunga ki? Naba naba chekiseke. Eh. Bebe kirange ase egechiga ni. Bono omwana oranyore anene mono okoira omoyo. No yoromo. Oorokirie embunga nabo aranche. Nabaranje. Bono ebe ng'a for example omwana oyo Sawa. Sawa mwana. Sawa. Makumba naro aritaete opinion yao. Omwana oitabire. Taibo. Tande tande break. Kambi. Ah, kiriko kira. Ah, tiga bora bi. Ya mina. Ana mataka skule. Asa moja. Chikambeni chako. Aye, nkorokora ase ekerengo omwana. Eh, gatende. Ngabere singo yo. Omwana oyo ogoitabire. Ogotebirie ng'a gose rende babu. Tati. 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 Ai, mito. Mino. Aye, Ege ya kigera. Sawa sawa. Kibana kikwa na kugene laini. Yeri tukori eng'encho sana. Omwana. Tukomera na mocha rero chinsa 12 kogendera ase omoroberi okorokwa ng'a tokoroche emovie ekorokwa ng'a omwanchi Turubena emovie enkong'u moche momere ebisenge ebioro sawa eh, twabariganirie chinsa buna echio oroche omwana babu. Omwana nkorabie ki babu naye na mama. Ndoche ng'a toigwana, toigwananire. Ya wazee. Omwana oyo amanye goteba ng'a ki, totarachi koenda are, entaete toende nyagitari, torengwe, twemanye, tomanye kogenda. Ng'a Kiabarete opinion, amache. Yes. opinion ki oraru ase egento buna ekio. Ah. Ngoji biga bebe kongwake. Maganande ngola ngina mbere baturigere tibai. Enyorire ase eng'ana eyio. Ah, nanyora amache nagokwasa na amachande. Mam- Toike mam- igo. Mama agogotebia ng'aki, osoro, eh, ma- eh, Chati. Egoika agotogia omaete. babu nagwanchire. Ng'a babu ase ecampaign gwaita, Nachire amang'ana ago. chibesa oroche gwasunyuntire, nanchire. Na siku hizi kera chemist nkibwate ekiti. Okonyora goteba ng'aki, ntogotamboka rende moino aria epara moino, ense yamo torente ekiti, torigererigwe. Naki ntanchereti komenya ang'e na nyagitari omanye. Ekero ore esimba, onye abanto tokonywa ng'a simba, chairman, emamba, omogavana, ekiongozi, ata bakaire dacha, gwakesa gwateba ng'aki, bono riria okonyang'ate gotang'anera ase eng'ana ogoteba ng'a torigererigwe okomotanganera motwe. Gwasoka omotebia ng'a ki oboete, kwamotebia ng'a omanyete. Omanyete, ah, tware korengu. Nabo nkwanchete pi, na omuya ore, naende omanyete ninkwanchete enkoro yane ime. Tware gwancha twarengu, kiagera inche wiki eye eyera narengu. Ng'a bono iga omochando ase ore nase aye. Ewiki eyera narengwa. Kware kong'aswa naye ng'a norengire, igo obwate ebicha gete ya kare, obete ekiti kia bare obwate eria eyemo goaka ebicha. Bono okoirana gallery, kwamorora ng'a onye okentente okong'egena rende rika ringo igaa, torinina nkere, eraini mbuya ere. Eye nebicha. Egento kegopi eh egento kegopima siringi mia tano. Mia tano. Eh. Eh, Keri ororitire. keri okobeka ama amatege Oro kwa kwororitire. Mia tano chiabuchire. siringi mia tano. Kwamanya komosa ng'a kwamanya komosa ng'aki. Gose mbwate mia tano iga, naende nobwate mia tano, inki elifu eyemo. Ng'encho kera omonto aigorere ekiaye. Kera omonto aigorere, bwana tari ase mia tano chiaye. Omanye goteba ng'a sina, kwamotebia ng'a okay, ase eng'encho napimetwe, tiga niki tiga nkore ekemo, oratumia tumia mpaka esabu ende. Kwanza kobugia ekiti, Kwamoereria. kwamoereria, kwamopima gagwetie gagwetie etiki, Igo naye mbuya ore. kwenene, nainche mbuya. Inche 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 inche. Esabu ere rahisi, nigo omonto omong'aini nabo agoesabu chiaye. Lakini oranyora nabwate mia tano naki ogokora? Ah, ekero otore mia tano bono, abwo bono okoma omong'aini, okoma omonto ng'aki, oh, okona mia tano, sawa, ntagete ngore ebinto ebi bono iga. In fact, sawa, ntango mia tano eywo ng'ende ndete. Gwaika chemist, kwagora egekende kia amanyinga, na ekende kia omonwe, bono omonto ng'aki, ebantebia ng'a kero binde bia mia tano biarire, so we can use this one, tomanye go. Torichikana kwanza ki omonwe eki natumegete ka ng'a kwanza omonasi antebia iga, eke kie omonwe kere sure bet kobua ekia amanyinga. So egento ogokora, tiga torakopima kwanza, kwamoira riria momenta eyaye, nigo mobwate okomobeka egekuba igaa, kwanya komotebia mum, valentines day, tariki kumi na nne february, inche nkoo nkionchete, nkoteberia epamps Keri keri konakoba kere. Keri konya koba ready keri eredi achori. Ekiagera egweta takonyora ng'a naye ngwatakire gopimwa. Nere pengine tarenge sure ogokera chisemi. Arenge sure. Inche tiga nabatebie iga, abwo tingwancherana. Rigoso ritang'ani, nekero okong'ea gwekora kemani, ong'ee gokora egasi y'abanyagitari. Inki okong'era gwepimera? Igo nkiumia. Ekwarwara, Nkiumia. inki ogwepimera? Okio nere mbuya gwepima. Mbuya gopima. Ong'e gwepima kwarwarire, omanyete ogopimwa noe bono noe ogopimwa kwagaikeire, ekero kwarwara kwarwariwu kwagasikia, Bakorigia oborwaire abanto obo. bakonya kweboria ng'aki inki gose kera aa, etokomopima naende omanyete abanto bakonya kobora nobo nobwoba. Tokomoira. Etoramopime, agwene. Atuonchokere. Igo naki obinde goikera. Yaani, Eh. nabo ogopima, omanyete Sabotage. riria ore riria ore getanda, Sabotage, no, Riria- sabotage. osoro riria ore getanda Sabotage. orwarete, gose malaria yagoaka, oereire chinguru, tobwati uweso. Ogosuete. Uweso hakuna. Eamate yao rende gose mbamura bamino babwatane, bagotebi ng'a bagopime, bagopimere. Bagopima ekwende eke. Bagopima oborwaire. Bonde bwensi. Ee bonsi. Obanene. Abwo nabo omochando ore. Abasubati buna batakari kobwata amang'ana, basarare ekero ekenyoro ekegi ekegima. Ekero kwagwena noyo, ekero kwagwena kwairana ekenyoro, Huyu ndiye. okoirana ekenyoro, kogoeta iga, abanto banya gogosia, gogosia amang'ana ere. Noyo oyo. Oise komanya ng'a Stigma yachaka. ngwapimu Otancherane. otamanyeti. Oroche nonye momura omino omorigerere. Nyuma totaragokwana igoro eng'ana ekiara eng'ana eyokobunga tonyekwanera intwe ense bato ng'a tore igaa ntoboete ng'a. Egiti kia orokaga toratame igo echikabere echio. Ng'o Igo torabue, okoboa. iga mbori ing'ana eye. Inche ninde- Okoboa. Igo nte mbori ing'ana eye. Omonto oraoboe gese nomonto omorwaire. Aya, omonto omorwaire tari koboa ekiagera nabanto Ng'o okiondo na osoro. Okogenda Egento bande. kenchandire ang'e eiki engima, ekiagera nkoinyoria eiki ya obwanchani yasoire, onye koeboria iga. Inki gekogera chitariki ikomi na inye, kera omosacha iga abwate amaisugusu gete, aegosete aroche ng'a na mokaye mbatagere barigereranie, nonya na omoiseke konya bakobera nere, onye na onye they are dating, baria bagodetia amo ewiki engima, gose badetire 3 years ago, ba onyore mokaye nabo bakorara nere baboka nere maambia. Inki gekogera chitariki ikomi na inye chigotoa obwoba? Tosoa koebwatana na kiburi, tosoa goteba ng'a men's conference, what conference, what conference, tiga mbue. Inee! Etaoni gose onko, gose Nairobi iga aria, chichips ase chikoriegwa na abakungu bakoria chichips. Ng'o ogoakana ebill? Nomosacha. Igo egemineti ng'a omonto ore ase koimoka ng'a rero igo otebe ng'aki, omochocheri ngochia. Chips irenga mia mbili, engoko nirenga 200, echi chinde ng'a mia ine. Inche nkwana nkwa nkwane ngetere kibandani, ndie egeteri kiane ndiume pa, ngoika mocha ntebe ng'a mobere one tigweti buya gose naragere nangigotete, nsipoirie omwana oyo ne chips na ekuku. Omwana oyo tagonsika, nyuma ya amang'ana agokwana onsi pi ng'a abanto valentines ooh friend orande omwana egesaku buna ekio, omosipoiri, naende bono omwana omanye komorokia emufi. Bono omopime ng'a Ere emufi ya nka, akoigwa. Egekoro, omanyete siku hizi ya Hollywood na Hollywood, achana nazo. Emufi ya nka, oisaranse omwana gakoria chips yaye, na engoko konya koria iga, aye korora emufi. Na mufi eye teri nka mu teri nka chiri chia kare, Ng'a chiri chiare goshutigwa bobe, ng'a etibi buna eye yacha korokwa ng'a Ndisi TV. Ndisi TV iga ebwate chimovie chi o bono ng'a Ndisi TV eteneneire, ebwate amageko, iga egotumia chibesa chisani gosutia emovie, bamanye gokoa emovie otanya korigereria gesa. Makumba, gwakwanire buya. Egento nkere ngopinga na omoika na omobere. Yaani, Aye oimoke risacha rinene, ogende kibandani okore ki? Oatie githeri. Oake githeri na avocado Oete githeri na ya- avocado. yaita. Gokoruga abwo, gose egeteri nyankongo kwariera. Gogoika etown aria makutano maate aria, gwakerwa rigena ribere, riberu, orie. Orie. Gogoika estage mari, Bakomenta enyanya, goika estage mari, bakonye. Bagoetire. orie egetuma ege- egesambe. Kebeke omonyo kabisa. Gogotira aria estage iga aria Tuskys iga aria, emetura nkoonigwa ere, gwaka emetura yao. Gogotira omanye gosoa engoroma aria oake egekombe. Taibo? Igo igo to igo abuire kobechegera kiara kobechegera abo eriboti eyasare ki. Agaenderera agenda tikoracha tikoracha bwana ominto. Omanye gotira, osoe iga aria, Elift. gwakerwa akanusu. Gose ne ekebao, gose ne esh- Bakonachere base ng'a Bakonachere akanusu. bakonachere. Omente. Taibo? Butora. Omanye koira omwana oo omopiki na agataxi omoire moche hoteli, omanye komogorera chips, gwateba ng'a omospo omospoil. Omospoil. Nki ogwanchera gospoileria omoiseke, omanye gocha mocha ase abanto batagete kwegokia na emovie, ong'e gospoilia embeo. Bono gaki nki ekio? Aya, tari iga amine. Okay, okay. Ari moche Inche hoteli. nabingire. Nonya bari ba nonya bari bagosaria embeo. Ari moche hoteli. Ebi Ebibarabera, barabara ebibarabera mbeo. mbiri kogoro Kenya. Ebibarabara. Bikogoro chinsa chia isiko. Bari bikuturubani mpaka chipapi chia abanto ne riago. Gwakwanire buna antivirus. Chigosoa kigetete kere ase kobweni corona virus. Oborari antivirus. Oyo baba. Aye, eh, egento oyo amineti goteba nkeri ng'a ki, tari lasima oche gokumia ng'a ewhisky eye ere mocha tingo afford. Nabo ogoaka ekebao kiago, goicha ore control tocha koroka ecarpet igoro. Naende orie egitheri eki. Koraro kerande. Eh. You you be so. Kwanya koria rahisi ng'a abarebi abange bakoroka omochere. Obobe mbore iga agocha omanya gose gaki twarire. Nabo egeti chichabati. Ng'a twasire enyama, twakire embori enusu. Omochere obwate agasumu. Ne ekara ye ching'ende. Lakini baba, naki togotebera iga. Toite erieta. Naki togotebera iga. Ase mambia aro. Omonto onde bwensi ore Ndero. Gusii. Ndero. Mabere ase eng'encho y'obotantanu. Rituko ria rero, onde bwensi orabe ime ya Gusii, naende obwate omoiseke agotebi ng'a agotext ng'a baby I love you, onye kobwate omonto buna oyio, amaene pi, nimanyete emeyega eyio nebe oo, onye tokorenta moiseke ogo moche hoteli, omoiseke oyo ogo, onye tokonyara komoseki, orangerie okione ng'a okione inchuo gocha, monkwaneri mo Gotiga-tiga. korenta omoimunyi. Ah, ah, iga Tiga nabe, tiga abe- tokore tiga tokore ekina ekebe eke ekiororo iga. Omaete gento nkeiyo ge eki ekiya egiansu ense eye Buna. buna omonyaroka omogeni. Ah. Bono Amotebe ekeene. Nkaeta baraji bakanya baye. Batoramba buna ekwaya. tiga tokore iga. Eh. Nabo oranyore omwana naro aria, konya okorigereria asegete, gose nase ogokora egasi, kwanya komorigereria iga. Sino konya okorinia epigipigi. Eh, kwanya komorigereria iga. Nomomaete ase agotoka, nerio otanya konyora chinguru, Uwezo. na uwezo Na mamlaka. bwokomoeresa ng'aki, noe ebesa ye campaign konya tobwati buya, buya igo. Tumia mia tano chioka. Mwakanere etiketi, omorente mocha igoro. Korwa abwo. Abera ne chisimba. Ninche bweka ngotenena iga mbatebi ng'aki. Bera jegwekere jegwe jegwekere koko tore iga iga. Teba iga. Nintu tweka. Inche Antivirus buna ataiyo nabo toratigare komokwania. Antivirus. Inche ngoteba iga. Bono nanya antivirus no mororano. Pole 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 pole. Thank you. Mwana tokomoakanera, omosoe arigererie emufia akore pi, Amae amae kobugia omorori ng'o. Ogenda bari ogokiao. Assume assume ng'aki aorokie mbu ekomachi ko suggest ng'aki ng'ase obarere koira. Nabo omokora buna arabe. Nabe nakora. Igoro etagotamboka. Naende movie Atatii amri yako. Kwanza Kama kama amri inasema after movie Mimi ndo nasema kwa Israel. Egento kende, emovie eye iga ekarabwate amapenzi na egento keragoite obote, na omwana agotarire tasuka. Egento kwanza gokumba otarakwana, emovie eye naende buna ogokora, netakeire naki egento keria ng'a egento keria ekanisa yaerire abanto baumerana baadaye, ng'a watu wabaki nyuma, nekabwate netageteeee. Mama kwa mama. Ata papa kwa papa Kende kinga. Netagete ng'a naende motware discussion ya after. After after a movie goika mo goika nonye nabate ng'aki twende twende ase turayekwanere. Kuna fellowship yani. Fellowship ya ya. Wale ambao One on one. mumeaminiana katika kifungu fulani. Bono naende ere omosike ona batarakeriwa ng'a twagenda ase eywo. Bogocha amo. Nkoboria nkwarora ngento gete nkwarora chiwamineti. Ejumuiya. Mosange. Eh, chumuya. Chumuiya. Chumuya. Mosange. Chumuiya. Omosando. Omosango. Yaani oyo oyo nomosando bwe chumuiya egochama ase eng'encho ekefungo gete. Eh, Onye ise abiutinani goteba ng'aki sisi kwa pamoja tulipendana na tutaenda pamoja. Mu- Wale ambao mnakubaliana na kifungo hicho mnakuja pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na katika kifungo hicho mnafuatana na mnatafutana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Omanyire ng'a ejumuiya. Ejumuiya. Bono, Baadaye. Mon eyakarokire jumuiya ya kimataifa. Jumuiya ya madola. Bono eh, emovie egochi gochaka chinsa saa moja iga taibo? Ah, saa kumi na mbili twekire ase omwaka chibicha ng'a chwa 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 bagochaberi nabo bakare babo Bono omaete abanto aba togokwanera mbararora movie eye naki gekobarenta bache konyorora taibo? Lakini inche rende ntaete gotaboria aganto akamo karenge emovie eria ime gatangogeti. Inche tiga nkwanere tu. Onye nkakogogeti nkware kogogeti tototebia baadaye. Tari ng'a gatangogeti mono, okoba ntabwati chibesa, naki gatangokerete. Kigekogera Omochando nere omochando nere kigekogera Chimatete ngate eshida ne movie. nkigekogera okoega omoiseke Oegwe omoiseke, tintagete goteba ng'o ase emovie Maria oegete omoiseke. Nki gekogera okoegwa omoiseke kero otabwati chibesa? Eh? Okwanga pi. Eh? Ogosiara bakemenyeri. Eh? Yaani, noe emisiko yao taikonyorora. Nonya ekero nonya omonyene nabo agosave, Taigosevu. okobori ni nani. Eh. Nakombera nchera akoro ne ritatu riria aroro takorochi. Gese agokwani bwomberani. Takorochi. Okomoboria ng'a habari, mzuri. Yaani orabore ng'a kende nkeiyo. Ogane riswali kwamoboria. Kare Omwana namakwani. oyo emiaka yamakoera ebere etato ene iga, ogenda osoka asegete. Taibo? Ngase natora amo. Naye gwachia kwebwata buya gose na epigipigi kwanyora kwegera obokaba obokarakari obo. Obokarakari obo. Kwamanya gokabera. Epigipigi endwe endwe chitiripu ibere isato, kwanyora kwagorire Kwa echiko. kwabandokire. Ndwe ndwe kwanyora kwa kwagore kwa kwa Kwagora kwarentera TV. agatururu kidogo kidogo kwagorire etibi, omanyete etibi. Etibi nembe ng'aiteke. Etibi negento ekemo. Ase abasubati kwanza. Ase emechie arete yatwarire etibi. Tari Etibi tari gento nonye kobua tibi mbono, kwatiga igo. nonye mbono. Mpaka bono iga. Ah! Ewoofer na etibi, omoiseke ache nyomba anyore obwate ewoofer na etibi. Na ekerogo egatato. Mwekerete TV eye ekong'usa gochia naende gwatuta eyende gochia. Nare kora black and white. Nki gekogera Giretwa. omwana oyo arairane anyore ng'a gwacha bumbire, aoroke chimbu ng'a naende nagotaka. Ataka koyansi gocha ase obo. Egento gia kabere, nomanyete ng'a enywomo yaikirwe pi, nabaisia bakorokwa ng'a abanto be chipigipigi. Nki bagoiterera enyomba? Ng'aki ba ng'aki ba Omoisia bw'epigipigi iga akobwata epigipigi, okoigwa mokao kabisa, moka omonto kabisa omosubati osigete, labda na omwalimu okare madam. Obwate nonye neswenta enyia abegete. Eeh, nomoroche, oroche ng'a nomoroche. Omosubati omanye gosoa isiko aria, osoe ibabu sukunyuma, bwesiarere amache. Gocha kioro riarenge onyore ore ribiri norire. Bwesige inki okoboko Kabisa okogoro igo kabisa. okogoro ko ko kwamesa mpaka igoro abwo naende esuru yatire gocha igoro. Eh, Egesegi egiasi- ki- Omwana egiasi koreta kiamesa. ama amaguta kondore. Bweri biringisa kabisa omosubati oraba obeke eswenta eywo enyi. Nonya chingi bono chikominyoka ense amache Eh, chikomi- chigoeta kando. Kwamanya koigwa ogoakerwa esimi ng'aki, ng'a aro, naikire ase okagocha para. Komanya koigwa agatebia omosacha oye ng'aki, oyio ne customer eria yane y'epigipigi eria ekorambogoria. Mosubati osoka na ekebeti, aboire chibesa Nekeranga chugu. Ee, Ere ekiombe. oirwe echi ekiombe. Omoisia bwa epigipigi omanya komopiki, ng'a na ekiombe akomoe, akomoira. Naende omoisia bwa epigipigi otakeire bwoboe pi, Gokorora omoisia bw'epigipigi obwate egetambaa eke ki'emasai. Kumbe ine Egetambaa keria ene plus naende omonto buna oyio epigipigi yate korwa mwa okonyora omoisia bw'echipigipigi ase abegete na amabuti aye noo abegete. Amagoti aye amang'ana amang'ana ng'ombe noo abegete. Rigoti iga igo omwana omwana omoto oroche rigoti riane gose. Abanto b'epigipigi nabesike tari bonsi. Of course tari bonsi. Nabatogokwana. Omoakorente egetambaa ki'emasai ogionchokana ogionchokana. Tai ki'omoto egetambaa keria nkebwate emeaning yaye. Erio bono matamu oyo bw'egoswenta enyi. Kero agasunte kaminaminire iga, epigipigi okonyora epakire kampara, egetambaa keria gekorusigwa iga, Kiaminyoka nse. kiaruswe. Omong'ina na eswenta yaye. Okorora nkwende epigipigi. Ng'achi Oyo gokwana mwana ominto. tiga abwate. Okorora nkwende epigipigi. Abwate gatereke naye Ng'ana gwakora. agoteba, omong'ina Omanya kwendoka egetambaa igoro, bono abwo noe esegi ere, esegi, esegi, ochie otenene gose na egari gwatenenia abwo kobua ng'aki epigipigi eng'aki yatenena amanyene ataiyo. Okoigwa ng'a aye, rusia egari eywo gose nyiate ekerore. Aba naende egento okio nateba. Ekero nagoteba tinakora. Narakora kere inche nimbwate riswali ngokobora. Kwamanya konyora, omosubati oyo kare epigipigi igoro, omanyete konyora aisaransete bogeka. Amasikani ng'a bono Amasikani. tintagama. Ata- Atarerete omomura oyo. Akamanya gotarera na echuma iga. Bamanya kong'ea konya gokwana. "Mm, Omosacha mokabwate abwo, okogona okogona. Okogona okogona. Bono maisha ki aya? Gaki, Omonto na- bono bono gaki, naende nabo mokare kogona aye? Ng'a moiso magwebo ng'aki? Esimba ya borojia begoteba. Esimba ero eronye ng'a baba. Ah, ebiombe ebi chibesa tokorigi, nonde tokorigeria ntakaiyo. Omosacha omoroseri mpaka enyama, okomoroseria chimena, lakini omanye gocha ogona. Oitie ebitunguo ngoetera naende koregera iga. Agoitisia obokora bosa. Moisi bwa epikipiki omanye korora ng'a tagonkonya chibesa echio, nainche ngokonye enchera gete omong'ina. Bamanya gosoka, abwo ekerabu. Outside town. Tiga ngotebie omoisi bwa epikipiki agosoa ekerabu ime, ogorerwe ekibao, orusie amagoti obeke anse. Ebuti eng'encho akonyegera na ebuti, abwatete moka omonto iga, akomonyegeria kabisa etansi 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 etansi, chinsa echio Ebuti ekobuga buna ekwende. Ebuti erioki Buna egosokia. ekondiani. Ekondiani. Rimusu rende. Ai, musu tigokwanera kera. Mama gosoa ero eroji. Nse echio mosubati oria takoigwa gose rubuti ngoso ngotioka ere. Eh? Akoigwa amanuka, manukato haya. Togona, gaki Bono togona. naki nare goteba ng'aki abanto be epigipigi basariri chinka chi'abanto. Inche naro abanto basariri, abanto otaragori rigori riago. Abanto basariri tari banto ba pikipiki. Pikipiki ya kwanza barase korokwa Abagambi baito chiparapara togwetera ebitongo bikaroo. Bono esimba eye ekebureti omokungu omanye iga iga. Iga egwaka esabu ng'a ng'aki ngokora omokungu oyo akune, goaka esabu ekero na egetongo, origie ebi ng'a papapapapa obwate brake gochia ng'a hii, omokungu omorare gochia Omowerera ng'a aa. Omokungu oyo gakobeta iga na omosacha oye nere onye kare kogona, omokungu ocha koigwa ng'aki, lakini are esimba eye, ng'aki yabe enkong'u yantanga iga. Ng'aki yaikora iga. Naende omotebi ng'a ebiro ebitongo ebi Yes, ebitongo. Bono ebigigi ebitongo, ndiri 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 ebitongo ebi. Nomosubati kora gotenga Onye are. gotenga are, onye gotuomera are, onye gotenga are, onye gotuomera are, lakini naraka. Toroche inche barabara baranja bagakwa. Alafu, Kare okiona riria nakoboria omosubati agochia goakana ebesa ya epigipigi, omoisia oma omanyete abaisia be chipigipigi mono okonyora baonetie oboremo. Bibiti chiri Ah, nyinyi. Chimi, na- chimi, na- chimi, na- chimi. change. Omanya gosokia amabesa, mpaka moka omonto okumia ng'a bwa, epigipigi nabo ebwate chibesa iga. Chimia mbili. Chinyinge. Okiona riswali riane eri. Eh. Omong'ina oyo ogoblame ng'a omonto bwa epigipigi osaririe efamiri. Omong'ina oyo onga ekeene ase enywomo natagete omonto otari kogona 2 minutes after basoire borere. Inga natagete ake. Ah, tiga ntebe. Eh, gose yaya. Tiga- tiga ndatare neri. Anga naboria. Okiondo tiga neri, kwanza neri none ekamera eri. Okiondo ndatare neri. Naende. Eh, okogona, Ngwancheire, nonye na esimba eyo, Okogona okobete ngwancheire, Tari okogona. Chire eka yagona. Eh, ire egekake kwa Nonye noyo oroche ng'a takogona, ngochiare ikorosogona. Oko oyo kwanyorire okogona kare oyogo, Valentines gegochi gocha, bwatana na oyo okogona oyogo. Toisa kori ng'a ng'a nere otagone, ng'a nere okobwatana nere. Kagocha koba gakogona ere, ng'a naende oche korigia omwabo. Valentines yatakire nabo bakogona bacha amo babwatane ne chinguo. Yaani lakini onde okiona inche naroteba nere kera kire eke, na kera ekere maiso marore nigo otataeti gokerora. Omonto tagocha koimoka omanyete omonto mobwate efamiri more buya igo okogona kwao moragokwanere nonya ogokwanera onye gwaikeire ase okogona, omong'ina oyo takogenda kotaka korigia abamura b'epikipiki. Omwana oyo bwa epikipiki, anyore ase omochando ore, nere otema koba esolution, nonya ekere egento ekebe. Lakini omong'ina oyo are gotoka naisanegete, naende tari kogani kogana tori kogana ovyo ovyo goika borere na kogana. Nere tari gocha goateka gokwana amang'ana buna aya, igo omomura oyo, Soro tiga ngonakoboria eswali. Tari arosaria efamiri oyo. Tiga nkoborie eswali. Otari arosaria efamiri, na omonto oyo okoba nonye ase omochando ochake Egekoro, Oranyora. egekoro ogambeire. Oranyora, tiga nkoborie eswali. Oranyora, Inche gocha atari kogana nongambera ninki. Soro, oranyora omogaka oyo togokwana, oyo ogotetea kabisa, iga akogona. Naende nonye na eredi ekero atagete go gotune ebwate nonye Kisii FM gose Egesa, enetwork Ekoyera bosa. egosara ogosara Oikere eyo. egosara egosara gekobwata ekobwata edakika eyemo Ya yakorire. Atarakora gotegerera moyo. Ng'aki omosubati oyo ere arakore Ko ekina eke negekong'u. Eke negekong'u, lakini rende Eko torasabe chisoko echi abarende remererania ase onye kore ase enywomo, nonya gakogora, ebinto binde orasange egasi enyinge agoita, chinsa chinde naye ore omobe nyomba tori komogeni buya mpaka tabwati feelings, nonya chiredi chiangire nakogora nonya na amasasi amanyete igokora Chinsa gasi. chinde amang'ana amaya okomwaka akomogosa, amanyinga aya achia koegosa, Chinsa takoinyora. chinde nonya nere ekero abwate eredi abwatire ationiri, kwamanya komoboria ng'a koratiga. Gose nomanyete lakini echae riria orarete Omosacha ochire, omosacha oyo iga arengereti ng'a rero, Rero ndero, nonya nkogana naye one naminire. Rero gaki. Omosacha ogochia korusia echati riacha korusia echati konya ng'omate ng'aki, ng'a Raphael Tuju, ng'a ng'a ICU are. No, no. Kware egento ekiya. Kware. Anabaga nabayia. Kware. Korende, kambe egento gekobwatana na okogona okwo, okobotete mbogore chinsa echio, koreta Omogaka ore mbere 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 orusie echati eria riakare rigochi kobwata iga mogote ng'a lakini korona virus eye tetukoreti. Omogaka otenenire iga, bwekoguseka. Karakwanera bono korona. Simba, eh, riswali ndire mbwate. Eh baba. Nki gekogera nchera ekiongozi. Nyabange. Tiga ndababore. Nki gekogera omanyete amang'ana ya mapenzi bono togokwanera. Egento eki aransumbuire engaki Eh, entambe. bono mapenzi. Eh, Mapenzi mono. Nki gekogera okonyora gwa-identifyire omwana gete mm, okogokire kwamong'ea komobwatia okomobwatia omotinyi omotang'ani oyo okabere omwana oyo tari gokorigereria tataeti gogotegerera kwaremereria mm, kwamobwatia amauga okomotomera aka mpesa naende mia mbili thelathini nkomotomera ore eweekend nkomoira ore eh, eweekend nkomoira ore nonya nyakoa aria echiro ogora nonya ebisandaki yaani Sabuni. kwabwati ogotema omwana oyo okoira na omwaka omogima atarakoa richi Okonya kwerwanerera tu. Eh, lakini oko nokomwancha kwamwanchire obwanchani boria yaani goteba ng'aki nobwakene. Goika ase gete nonya naye eng'ombe ngosiere, kwarosa. Yake yakenta cho. Eh, tore nigo kwarosire. Ekoricheka. Kero kwarosire, kero kwarosire, ntegerere buya, gwachi korigereria kando iga, kwanyora yochi rinde rigoeta iga, Rinyamamira. rianyaroka, Ayo. bwata amamira iga. Ayona nero oribune. Gwachi koritana buna egosori, Riacha. kwanyora rianchi, rianchire. Ere tari- Omanye konyora omwana oyo nere agocha agotogoteria amanyabwari, agokoroseria Ma- matoke amakanyore. Yaani, orokire chimbwete ng'a nabo arache koba omosubati omu omuya. Oegirie enchera ya- y'abasubati abaya. Riria kwang'e omanyete riria ekware komotebia buna egosori iga, kwanyora ogwa Omini, ogwanchire. ominiri. Eh, nere oba mamini, naye chingaki chigocha gosuka iga kwanyora kwabere mami. Ekware Riria riria motaete gochia koba mamini iga, omwana oria kware kobwatia omwaka omogima, Ooroka. ong'ea gogwakera chimbisi ime. Ng'a bono ng'aki siku hizi otari kondigia. Nki gekogera oege omwana riria omonge agwanchire nario agokong'ea gogwancha? Nakoroka gabana naka ng'a nkiongozi kumbe tari kiongozi. Mwana Kia- Mwana onde bwensi gwanchire nabo gwancha omwana omore haki komorogete haki haki mamo haki naye haki tobasa goko Gaki, Bari basi nigo abanto bakaroka ng'aki? tobasa gokoni besi ase omwana onde bwensi ekero kwamwanchire tobase goko tobase kiria amache ngokwana buna esimba Makumba gaki obosimba bwao karabotigera abo. sawa Omwana goika omwaproach omate ng'aki kadogo kadogo ngokorigereria iga naigotiri ogwete gose buna ande yaani ojisikie ure amasikia okoigwa naye body teyegobichoka goika otebie omwana omente na obokora eh, bokora mbore oboko oboke okonya Bonge ekeene. bonge egetunguo erinde nonye na obwanchani bong'e gotiokera gotiokera are ng'aki omwana ere arache agwanche Lakini nabwenene agokwanera, nabwenene bono mote ng'a ng'a abamura bakorora ga ebijiji bakorwa ng'a chairman bagotogigwa amarieta amanene amanene gavana nini nini abamura baria baigwa oborai ase eng'encho y'egento ekemo igo bagundua ng'a mokungu tori komorera na komotebia ng'a kwamwanchire ang'ana na omwanchete korwa enkoro yago ime aye mokwane gose ng'aki hapana mami yaani gose igo flat hapana mami kagoteba mzuri kwamotebia sawa tuko salama nitachukua namba yako kwera namba yake kwamokwanera rinde habari ya siku ya leo okwerineri gwakira Umeenda kanisa. omwana ase oyo gwechanda korwa ime yaye esimba ete ndochie akabanya gote ng'a love you love you love you ere tandochie you understand Ngosiriore ngosiriore abanto baito obomonya komiti bono okay sawa okay omwana goika omwakere esimi ng'aki mama kwaragire omekura baby Msemo ng'a mama maneno mazuri kutoa nyoka pangoni toka karakani. Ah, maneno msuri pangoni ase obokomiti obo obocha komiti bori bwa chair na gavana na ba esimba Toka choro. togochorwa omonto omong'aini. Ogochesa chini amachokire tinse omwana nomwanchete nomanyete nkoroka nimwanchete gekomorora yabera korende eomi pa ekero omwomerane nere. Lakini naende Ekero ng'a tomorochi nanchera omwana oyo beka agocha mpaka ase ore akobori ng'a yaani tono ching'aki Bono ng'aki omombe chigesa inki rende gekogera Okonyora esimba emwenete ekorangeria omwana ng'a gesagane eke ng'aki ogoeta iga bono. Yes! Eh, abwo nabo abanyakomiti bamenyire Aya, aya, eyio ere Eke harassment. comment sawa, eke neke ekeene. Eki ne harassment, Koma aya. komanya- Obata- koma konyora, obata- karatiga, koma konyora Nkong'isa more. omonto, Nkong'isa ira ng'ora. omonto yaani taikorokia gose ng'a nonya nataete omwana oyo. Ake gesagane. Ekero kwanorire iga, eh. Onye gokwana na omosiko kwaro omosi ng'a gwaka amate ng'a ng'aki yaa, egesagane bwaba egesa koigorwa twarorera kwakinire, Kwamanya konyora Chikore omwana oyo, korieke. omwana oyo agwanche omonto buna oyo otamojareti pi. Yes! Kwamanya konyora iga agosuru iga akorera, agoaka boka amari ama amaruse, Narika akomotumera ororo chimpesa gochia, amandasi akomo nere okomoegwa eduka, lakini mapenzi hakuna kitu. Amaswali Ero ayo. goeta ase buna egosiki. Aria papi arosi. Maswali ayo yonsi pi nkoborinde ng'a umekula vipi? Mama, leo ulienda kanisa? Nana Mpaka nacha gokwania abanto be familia mama akanaendelea. Nobwati nonye ebibindi echi tibitwararigereria. Omosacha oyo gakaranseire. Tari gakaranseire. Oyo nokoba omochanja makumba. Oyo nokoba omochanja. Kabe mamba. Kianda abaereza. Omosacha kirambo ogore. Tiga omokungu atige nyakogosa chi chi chimbeko chiaku. Tiga tiga roborori bwana. Nana komogorera amandasi akori. Tiga roborori bwana. Tiga roborori mokong'aki kere rero. Karoborori. Omanyete omosacha goika obe omochanja. Bochanja bwao nobobe. Omosacha goika obe omochanja tiga ngokanie. Omanyete buna oyo otanyuometi, omonto buna oyo otanyuometi obwate abakungu. Omosacha omochanja bwao. Aa omonto buna oyo otabwati abakungu nabo ndamo nabo ndamokonyera bono. Omosacha, ense eye yachenchiri bono iga, omosacha korwa kare twamanyire buna ogocha mwao nga echifu, omosabu chifu gete omotureti, ogokwana abanto bakira. Nabo Buna abanto simba nabo abanto yakorire. bare korwa. Bono abanto bachire chisystem chiachenchiri abakungu basomire bakori bagokora chigasi, bagaroche bang'ainiete, ekerecha gete giasoire omokungu ime, gekomotebia ng'a otakeire go fight, obekwe na omosacha. Omosacha gose nomanyete naye nyasaye arogete omo omotuko bwe efamiri, tiga ndakore gokwana, erasima okobe pa omwomerere pa omwomere pa, naria orabe omotu, bono tumia ogochanja tiga gotumia chinguru. Igo bono Yaani, ogochanja Tiga tiga okogoro. tiga tiga ndakora gokwana, gento eke beka igaa, igoro igaa. Mbuya, mbuya, mbuya. Goteba ng'a baba chisimba. Abanyakomiti. Chisimba gose. Omonto ore kamera tiga akire igo kera mbe egento gekobwanera kera. Eh, genda rosoro. Genda rosoro. Bono, Mm. ekero kwanyorire ng'a omokungu ekerecha eke kiabasoire kiachenda equity getagete koba ko- bare in constant war naintwe, tokoboa cheap gosoa ase ebire ebikori buna ebi otagete korwana na kora iga, ake egento gekore gokoriwa, kwamopima ng'a oo otagete twogererane, oo otagete nkorende kera egento aa tindi gokora, inche goicha egento giokotakera okorenda omokungu abe faithful, eki gioka. Igo bono. Ebinto ebi binde buna gofight na omokungu, igo oroche ng'a omokungu arakobue, Igo bono oroche ng'a mochaningo ekero ore. ore emodi ya kababa, igo bono ekero ore kababa iga. Karatiga tiga kababa. Igo bono osoro, ng'a okoba gender equity, gender equity kwanyeroka? Echio otancheti, yabasariri, Okoba yaitire yachire yabasariri. yabasariri, eh yabasariri. Eh. Omokungu osarikire. Eh. Igo ataete aingereranie naye. Eh. Ng'a okoba egento eki giachire, bono, Origie enchera eng'ao eh, yogofight. bono enchera eye eng'ao, Nogocha mwao, ogocha buna akabengi, osoete Akabengi gatwereire. Okobeka ekemincha amagoro gati, Amagoro gati. ogosoa iga. Ng'erinde amagana y'ebibiri ekerare, buna naye Ngenyomba ero nonyebwata, naende enyomba egoteba naye okorenda enyomba buna omosacha. Omokungu nere okonywa okorenda enywomo. Omosacha gwakora ki? Omosacha aye aye neribaga okomoa abere enywomo. Bono onye mwekere ase Omo- momate omosacha aro nachisari. Eh, omosacha asarie enywomo. Aya. Naki agosaria enywomo. Bono inche nogenda mwome mpase ino ase bokanyuomete, oyo ogocha konyuoma naye ndoche ng'a ng'ore, genda mwome pa, genda mobarwane buna motagete, Omosacha- genda moche mokwoga buna motagete, tiga genda aye okore igo. Omosacha nogosoa nyomba. Ngocha kogotanda ase enyuomo eye naende nkogete nomoyo one ime, aye genda orwane na omokungu, agokobekera nonya na esumu. Kwabeire richara bono na esumu bwoboete. Aye tari ero ng'oboete ogokung'a oboete. Esumu togotiga konywa, inki okonywera esumu aye? Aye. Inki okonywera esumu? Igo ore richara. Tiga tiga omokungu anakobori. Ng'a bono okoba okoba mokaati ndiya, ng'a bono akonyuome. Yaikire ekerasi ekeng'ao. Egento otakeire omokungu gioka nerieta. Neribaga. Erieta ng'aki? Oyo moka Nyarebe. Mama ominto nabo atuyete ekero naende agogete. Egento gia kabere. Abanto aba ba siku hizi rigia enchera eng'ao onye bare goitwa na enyundo, moite na egetambaa. Nari kera igwa bare igo. Gwa- Gwasirire. Gwasirire. Osoro gwasirire. Totomerane. Otakeire Bono batete ng'a ng'aki ng'a chichabati chiakarosiwu kare, chiakarosiwu amaguta, tochiroseria rora abacha bachikoi, yaani barokio mbireti. Omokungu onye gwasunyutire na enyundo, onye ise okomoakera enyundo ase ebinamansa, tori gotiga ng'a tomoakana enyundo, igo okora ng'a rikere iga agomoakera, yaani eform Ase ero okomoaka orachenchie, ogochenchia. ase okomoaka orachenchie. Mwake noa ase akorabera nyomba naki chiwiki isato, Yes. atari gosuka. Thank you. Roche tari Kenya yare koragwa engaki ya Moi, tari ere eraragwe bono iga. Moina Amang'ana moina achenchire. atumogete, ntorente Aye timokasi. Komakuna ndwo amasikani amanene. Aye osoro ase ekeire Atumokire. eng'encho kwaorokirie chimbu chiao, etakeire tokoira egoti igoro. Obwate obwororo gete bwa obosensi, ote tororokane ng'a ntwe abamino si ase abaiseke. Tokoigekere tokoigekere nonya egekugu chia ochiokerere buna buna emori yatwereirwe. Gekogera kwaorokirie chimbu chi'emori etwereire yatwarire ekebera. Ebwate chibaa. Ee, gwatwarire obwoba. Yaani oroche ng'a omokungu na esibate gora. Yaani Oyo oroche okong'ainia. yaani oroche ng'a omokungu na Nyasaye. Nki ekio Oyo okaba ogoteba? omong'aini. Omong'aini ki buna Omong'aini oboriri. ki oyo? Buna ogochika. Yanga Gose tebia. in fact omokungu igo aigo nonya nabarigerereti iga iga, chikomenti chiabo nabo ogocha gochisoma mambia ende. Eng'encho eng'encho okorengereria nare kore nare obwate omotwe omonene stress, lakini eng'encho okorengereria osuu ah. Kogotebia inde iga makumba, kogotebia inde egento ekemo. Yaani nesura okoe Omokungu. okaegwa enyororo iga notogonya. Tokegwa nyororo, Notogonya. obosio osunene Ntogonye babo gesare mbakomenya, Nki ntogonye. otegotogonyera rero? Togonyana bono. Togonya. Ase egento nanyore ng'aki, tari kera egento orache otogonye. Bagoteba ng'aki, Esimba kiria amache Bagoteba ng'aki. igakorigeri chikura chitaiyo kiria amache esimba kiria ase egento agosoma iga, onye gotagete komenya egeka ense eye, ense eye tomenyete tari ochete ororo ko- ko- kwomire kwoma pa iga. Naende abakungu tari ng'a ngobatebia nabarabwo baomie emetwe, nabo ogwakwa, nabo ogwakwa. Aye nayo Lakini- nayo oete mokao omotwe. Lakini Tari- rende, ng'ai nkorusia omotwe omoe? Bono egento kere oo nkeri ng'aki, onye gotagete komenya egeka, nonya na emaid yago eria ere nyomba, mokoretie ase enchera ere buya, ekiagera nere ogokoretera endagera kwaria. Omokungu oyo, mokorara nere kwabana, tari ntagete ko ng'a omwoboe, moire ase enchera ere endonge. Omonto baria bakogosaria, makumba toche toche osangi ore ebarimo, gose omenyete nyaro. Emaid Gamba, takogamba na emaid ekeboko kere ng'aki. emaid ngese mokao omoke. Ase nabo yakabeire esimba. Igo ogoita rioka. Emaid Goika osunye. narora ecomment ende ase omotandao egoteba ng'aki omokungu etarigete arigete na omochando omonene arigete agachaka korikwa igoro ng'a inche nabo ngotwarire obwoba obonene bono narora ng'a okimo nkong'itere ase eng'encho omosacha one iga agochengi ewatchman yageita kera engaki. Walinda mlango. Walinda mlango wamebadilishwa sana. Yaani mimi tika mokungu oyo ng'a ewatchman yageita nere komosa Nere komoservice. ekomotumia. Igo emineti ng'a automatically onye abakungu bachire mpaka geita, intwe abasacha tore nyomba ne chimaid. Aya. Ntobwate obweso bw'ogoitanga korwa ase Aya tiga ng'o nakoborie. Kwanya korora omosacha okoenda ekenyoro korigia emaid? Gose nomokungu okoenda boria ogochorera emaid Ogochorera. Ogochorera. atakeire anyeire nonya nyagetari arapimu Ochore omanye konya- Ntonginge barasange. Onyore omwana risasa, obarete kegima igo obatebia ng'a bamburansi. Rigai. Agaka mwabeire bobe. Mwabeire bobe. Emaid eria tari yakora tari ayoreteire. Rigai. Emaid gese eretire ekonye efamiri. Ebibiro kegitari. Ready for consumption. Pole, abanto abanto aba nanyore barire bweng'ao, bare rigi eng'ao. Onye ah, bono Bakarasia kira- gokwana. Naende- Bari ebirengererio bia disney, bire ebirengererio bia abanto Eh, babere. ebi nebinto bire babwati boboka. Bare chibasa Onye bako batakeire kogambia kogambia kende gionsi. Agochencha mbuyande ntariete na bakungu. Abakungu ne stress roro buna osoro kwang'ire korea. Aya, Ah. inche nabo niga- Buna ore iga. nabo niga. Ore iga. Inche nanorire, nanorire. Ah. Totore ebinto biri wiki ibere tokoria endagera amo ebiteri ebi chiavocado echi. Bono ngosaye okorikwana kwa Tobauti obwate yao. gento. Oti yaye yabere slow kora. Aye bono tari inche inche nomonto onde buya. Machani otanyu buya igo. Inki bono riende ng'ai? Ekero toratambere igo ribaga ase ebirumbe ebi. Omonto ore busy ogokora egasi yaye, Gasi. okoengage obongo bwaye. Obongo korengereria omokungu mbuya ore. Bono mokorengereria omokungu, omonto bwanchete. Aro. Wa. Aro. Yaani kwarusirie kwarusirie amapensi ikori, kwanyarentere mpaka nyomba. Aro. Bakwaire kera ekoro ime. Aro. Mapenzi ilikuwa na sehemu yake. Na ndio mtamu mimi aligeuza ya mapenzi no. Nikatenga mapenzi no. Yambatebia ekeene yamakumbe tiga nkwane ng'ora ake nari morakire serious. Nonyore kera egento otagete ense eye, noba omo omokong'u erula buna otagete, noba omotajiri buna otagete. Teba noba okiondo. Eh. Sana sana okionda. Nonora, onye toranyore omonto ogwancha, omonto oigwete ng'a I can die for this, ng'a oyo nabo ndakwere, Oh. oyo gaki, You can die. nogechiwu nere, ogokumia ng'a bono aragenda, mwambie naki nkoba, onye toranyora monto buna oywo, you can die for. Ng'a tobwati nonye na esababu ya okomenyera, yaani obogima bwao mboraba complete. Getaki monto ngo die for. Omonto bono ora die for you. Ndaye ngu Osoro. ntinde. Osoro, bono aye egasi yao ense eye nogoonchokana na korigia omonto oranche? Aya Nyasaye namanyete enchera agokora inche tindigeti gese are bono. Inki inche ntanya konyorera omonto ongwancha? Inki nta Omanyete omonto ogwancha goika agwanche. Simba. Apora. Tori tori ase committee. Pore ase oborekereria osoro. Igo emineti ng'a egento ekere mambia nigo ore amang'ana ya okwana. Aye ebire ebinto ebi bire ebinge, gochakera obwanchani bwabo na mama omino, obwanchani bwabo na mosubati omino, obwanchani bwabo na mokago gose efe friend naki mwateba girlfriend, gose nabo orasange obwanchani inche titati ko- koga konachera abanto bina, onye kokabwate ebegi bwanchete kobua mokao sababu na echiabo inche Bono titari oranyore kobasanga. emaid ero nengiya kobua mokao nki ogokora? Amatemo omanyete narotete. Obwanchani tari egento oroche ng'a ng'a omoroche are beautiful ng'a bono kwamwanchire kobua oyo. Bono obwanchani inki? Gose onye mokago tata mokago chivalue chi epersonality ya omonto chivalue abwate nachi chikogera omwanche naende kwa make edecision Chiva chivalue echi nki chigochi gogokonya? Nki chigochi gogokonya buna aye omosacha? Chivalue echi nachi chikogera nimbwate esababu ya okogenda mwane naende mbutwe na mokane ase eng'encho nabwate ebinto Igo torache toragambe oraba nere. buna tobwati mokao buna inche menyete Naki okomoria bwango bwango, tokoigwa nonya ne titakeire koirana nyomba. Nkoigwa egento nairaneria rigari. Okomoria bwango Okwera bwango. ng'a chivalue, chivalue mbuya. Ya Tiga tiga toirane nyomba. Onye omokungu oyo kare omonto nachorire naende nya goetani korara nere borere gose komorora gose kondoseria endagera, ebinto mbire torasange nere, ebinto gete twa ong'ogeia namwogei. Oyo oyio na omonto ong'anchete mpaka ngoisaransa nere na spend time nere. Omanyete ng'a mokabuna banga ritierio. Eeh ritierio gete rigotieri nachi nagotieri. Gwatemire gokwana ng'a Omosubati naro ore ng'encho gete oratebe ng'a nere orachore, yaani you have a type of woman ora ora choose. Kera omonto nabwate etype of course. No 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 no, tiga kong'ainereria. Kera omonto nabwate etype, onye kore ritimbo, ogotaka ritimbo ria mino, onye kore omonto omo. Inche etype yane. Ekero osora kwana egesaku eke, epoint nere naigwa sana igoro ng'a boy child. Boy child ng'a boy child otwarire emechando gete yamwengeire ase obogima bwaye lakini ebiteseni buna ebi bono rigereretie birakwanere boy child. Boy child nere ebetereti ng'a boy child nere akorenta chibesa chia valentine, inee nenyarekane ng'a nonye nonye na omoiseke oyo Naende chirubere chiaye gose elifu yaye gose mia tano chiaye, aakanere oyo mia tano ndisiti bimufi, oyo mia tano chiaye. Omosubati onye gakorenta chibesa chiaye, noroche motaraika nonya mocha aria, agokoa orachibeke moguko, chibe echiago. Ase ki? Ng'aki bono okwana omosubati akane? Tiga tata. Basubati mbagotora kebeti gose nkarangwa Bono ase okoiga amasacha igoro akanirwe. Bono ngosira Igo ngwasora. obosoku Ah, mosubati ah. gotumia Iga onye obwate chisiru gose na ikomi, ntarakana abasubati mbare, okonyora obwate chigari chiga chigasi chingiya, oranyore obwate chibesa. Abwo nabwo totagete. Lakini chibesa echi tiga chirusie chionsi pi iga, Abasubati nabwo chigari ng'a chikoru chigari nchire echi chinga echibiti, eyenge ekebuyuga enta ekoba entambe iga eprobox. eh egari nere enge prado lakini entambe yamwabo entambe Chikonya koba Chiland Rover. chiaria. Chiaria, eh, chiri ne chiaria. Basubati nabo babwate chiaria. Ee, omosubati oria tiga arusie ebesa eria akoe, Abwo. bwegachere, Abwo nabo. bwegachere. Omanyete nabo oraike emari, omong'aa akogokia. Ara nokora otware freedom. Nabo okonyora ng'a nobwate chinguru orako Aya. orakorore. Orakoyo. Makumba na okiondo, makumba na okiondo. Aye owamusi, onye more babere mobwate chibesa naende motakeri gosanga mambia morore buna ng'a okogora riuga, ng'a ogore ekeki, ng'a okogore ewine, ng'a okoakana eticket. Oyo na omopangilio oino nabo mogokwanera mwamanya ng'a ebudget yaito ekerete iga. Lakini ase eng'encho ye chingaki ntori kogenderera mono korwa iga abwo, etokobagenderera tokogenderera kobasega ng'a subscribe iga abwo Ndizi TV, ase ebipindi ebinge torache koba tokobaretera, okio nokorigia are chikura timanyeti gose ng'aki biacha biagenda toganyete korwa ase Chebukati, nabo igo makumba nkoirana are, nere natagete oboyuti, oboyuti gose ninde bobe obotureri. Obogambi korwa nobonene kera ching'ondi narisirie iga are Australia ne chinkong'u, korinde obogambi naende egento kere nkwana ekemo. Twarachire chironchi chinyinge iga ase Moja Hotel, chironchi mbali mbali. Eronchi eye ye rituko ria rero iga ebwate obospeciality bwaye obwao. Eronchi eye for the first time tobwate emovie erarigererwe mpaka abroad, yaani rigoro tari not Kenyans abroad but even Kenyans not Kenyans Non Kenyans are abroad. Thank you. Non Kenyans who abroad. Eba general human beings. Generally, China, everywhere, they can watch this movie. So, what does that mean to you? We have been doing movies that few people watch, few people come, few people watch. This movie, tebasa korokwa in history ng'a this movie yabete launched when Otieno was not there or was not there or you, you're not there. So tiga kera omonto abe ase launch eye. Mambia igo tobwate personal associations. Interaction. Yani interaction, yani after the movie we sit round table and we talk some issues personally as Okiondo, personally as Makumba omonto omong'aini, personally as Mupenzi also to others. So please don't move, please don't talk, Ivo. Esukuru nengiya. come tomorrow, Esukuru come, nengiya. come today, come today evening, come today, please. Egento nkomenta neke. Yes. Namba eyemo, To how to use this. namba eyemo. Emovie eye tokolaunch rituko ria rero, nere tofauti kidogo ne chimovie chiaronchigwe abwo magega. Kwabang'ainire, tari kidogo. Ngateba gokwana kwancha nakwana lakini irorere tu. Gose gokwana mbere yawe yaige. Nasari. Igo tokoyekwana ase ekegusii, enderea tu. Eh. Translate. Etofauti entang'ani ase engaki eyende, emovie eye nebwate makumba, nebwate osoro, nebwate okiondo. Antiviral. Antivirus noare, gesare noare, Bochaberie. Bochaberi noare, Sigara. sigara noare, Nyoms. nyomenda noare, kera omonto noare emovie. Kobiro. Tigera abwo. Omouko. Kere kera omonto noare emari. Egento gia kabere, ngochi tore konyora apart from the movie, personal interaction. Ogocha iga aria, onya korigia ng'a omonto oyo konya nkorigereria moono, omanyete abaiseke mbare nkoromera bamborie gose ng'aki, makumba nare people. Amakuba is not. Eh, eh, riswali erio Oh, it's general. Okay. riswali erio Mambi, mambi. mambi naende goikoiraneria Ndero, if it is. Eh, ndero Thank you. goikoriraneri Aende gekonyarekana, omanyete abamura b'emiaka ngochiere kobeeta, mbatakeire banyore onde okobasiberia nonya eyanga. Ninche iga aria, interact na abanto aba, baborie amaswali, abanto bande mbare isiko aria batagete goact. Ninche omotoborie amaswali, how can you join this TV? How can you join in this TV? Inki eki gwakwana bono? Riakwana lakini I'm saying, how can you come and come to us? Join. Join. Omoiso kabisa eh, eh, nintwe tokare kogenia abageni, aye okare omogeni oito omonene. Tokoa amaiga, tokoa eng'ora eng'ora Igo keri okiondo ndiba rigogosagusa ase katika chinsa isiku ya jioni ya leo. Eh, Jioni ya leo. aende kumalisia kipindi atapaka msee ule amamasiwa Atapaka aliyenyesha kwa mipaka. Mbuya mono kegima, mbuya mono kegima. Saa kumi na mbili kamili nabo tore iga Rumocha, free photoshoot, red carpet. Naende goika chinsa ikomi na ibere twachakire kobageni mari togenderete kobaakera live comedy are aria stage interaction eye mwaigure naende goika chinsa baadaye ekero twakorire emovie ntobwate after party ase club eclipse ere inse aria mochake korwa inse. Tintageti kweba ng'aki best dressed couple plus those who have a good story for tomorrow baria bagototebia igoro ya amapenzi abo estory gete ere engiya iga two couples Naende nabo torarire dressing, nabo torakoborie riswali about your tintageti gokoa go preempt. Mambi best dressed cou- best couples of the night, two couples mbabe treated with a bottle of wine, a bouquet of bra- flowers and accommodation for a night in a fancy hotel. Abanto mbare ase orokwebire. Launch eye tari ng'a ekare ya couples boka. Eh, eh, eh. Nabo oranyore Mpaka zingles bonsi. eh, zingo Zingo zingo. zingo abamura baria bare zingo ninchwo abanyaroka baria bare zingo Simba ninchwo oroka buna ore. ngochi inchwo aye buna ore ngochi tore gotwara egepindi gia ng'a okogokirima Che, huu ni ungwana, yaani ungwana hii. Nankwanisha. Sasa egento tobwate couple games mambia naende ntobwate singles games. Nabo orasangi mambia na rituko riago, okoruga aria kogogete naye oche goteba ng'a kweli 2020 Pata. 2020 nigo chikura chitaraika naye kwabeire buya. Mbuya mono naende tomerane barogoba, rieta riane nosoro the actor. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Mbuya mono, tiga omonguru abe nainwe. Komogotumia chipaara chipigipigi, abanto baito ninwe mogotorenta mocha torundi ng'ora. Abanto ba matatu mbuya mono ase support, morundie abanto ng'ora baike. Gaki tonyorwa ebinto bikare ebinge tiga toumerane ntokorere obwansu igaa ah. Mente igo ndasarie omonto omong'aini omochie kore getinge nda mente ndasarie thank you so much thank you. Thank you.